Noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws nawb. Hnub no kuv coj peb mus noj buffet, nej ua siab ntev los caum kuv mus saib peb yuav mus noj buffet zoo li cas nawb ib tsoom phooj ywg nawb. Hnub no ces kuv tus me xiauj nws coj nws ob tug me nyuam tuaj, coj nws peb tug me nyuam tuaj saib peb ces peb yuav coj lawv mus noj buffet tab sis tsis muaj nyiaj ces peb yuav mus noj lub buffet pheej yig uas 35 phav tuaj ib tug neeg xwb nawb. Nej ua siab ntev caum peb mus ua ke os ib tsoom phooj ywg sawv daws. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີ ມື້ນີ້ສ່ຽວນີ້ພາລູກມາຢາມ ກໍເປັນວັນເກີດຂອງລູກສາວອີກ ກໍເລີຍຈັດໄປບຸບເຟ 35 ພັນ ໃຜຢາກນຳມາເດີ ຄຳສະຫວາດເດີ. Ces muaj li no xwb tab sis neeg mas sib txeeb heev tiag tiag, muaj cov pas mws loj loj thiab muaj cov es lawv hu ua nyuaj khaum no na yom, cov niag plab nyuj lawv ua tau dawb dawb ib, neeg mas sib txeeb heev tiag tiag. Hliv kiag rau ces sib txeeb tsuag tsuag ces tag nrho thiab. Lam noj tej lub hab no, coj me nyuam yaus pais noj cov hab ne, laj qha kim kim ib los me nyuam yaus noj tsis tau li, ces nkim nyiaj xwb ces tuaj noj cov pheej yig no. Thiab hnub no yog kuv tus me xiauj tus ntxhais lub hnub yug ces peb thiaj li tuaj noj buffet li no na. Nej ua siab ntev thiab nej ho caum peb los mus noj buffet ua ke, nej thiaj paub tias peb noj buffet qab npaum cas na. Tab tom noj txog tog, tab tom qab qab na. Los peb noj buffet ua ke os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Lub no hu ua hab buffet 35 phav nyob ຄຳສະຫວາດ tab sis mas yog pab phem noj daj xwb ces noj tiag tiag li na. Noj tiag tiag thiaj li tsim nyog na. ເບິດ. ຮຽນບໍ່ເກັ່ງເນາະ. ທີ່ 20 ແມ່ນ ຕອນນັ້ນເຮົາໄດ້ເປັນທີ່ 21 ແຕ່ຕອນນີ້ຫຼຸດລົງມາທີ່ 20. ອີ່ມແລ້ວທ້ອງໃຫຍ່. ບາຍບາຍ ເຈີກັນໃໝ່ເດີ ເຈີກັນໃໝ່. ຖ່າຍເຈົ້າໂຕສີຂາວຢູ່ເທິງ ຖ່າຍເບບີ້. Peb noj mov noj buffet tsau tag lawm nawb, saib peb cov twb taij mas pov pawg lug xwb. Tsau tag zaub no los tag, tshuav kiag cov twb taij xwb nawb. Qab tiag tiag, tsau plab tiag tiag li lauj. Lawv hais tias hab plab tawg no ces noj hab plab tawg zoo no na. ກິນຊີ້ນດາດ 35,000 ອີ່ມແລ້ວເດີ ອີ່ມແລ້ວຊິເມືອແລ້ວເດີ. ເຫຼືອແຕ່ຖ້ວຍກັບບ່ວງເດີ ລູກສາວຫຼ້າຂີ້ດື້ຂະໜາດ. ຕົວເລັກ ເອົາສາຍສາກມາ. ອ້າຍບໍ່ມາກໍໄດ້ເດີ ເຂົ້າເດີ. ກິນບຸບເຟອີ່ມແລ້ວຊິເມືອແລ້ວເດີ ກັບບ້ານແລ້ວເດີ. ບໍ່ມາຢູ່ແລ້ວ. ຢ່າປາກ. ອໍ ກັບບ້ານກ່ອນ ບາຍບາຍ ເຈີກັນໃໝ່ໃນຄລິບວິດີໂອໜ້າເດີ. ພາລູກພາໝູ່ມາກິນບຸບເຟ 35,000 ເດ ຮ້ານນີ້ເດ 35,000 ຄຳສະຫວາດ. ກິນອີ່ມແລ້ວກັບບ້ານແລ້ວເດີ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ ເຈີກັນໃໝ່ໂອກາດໜ້າເດີ. ເຕົາຖ່ານເພິ່ນ ເຜົາຖ່ານຢູ່ນີ້ ໄປເຕີມໃສ່ໝໍ້ ໃສ່ອັນເຕົາຖ່ານຊີ້ນດາດ. Ua tsaug nawb, ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws nawb. Ua tsaug rau nej lub sij hawm muaj nqis uas nej pab txhawb nqa kuv os.